Pamiarsa, Kementerian Kesehatan, Kemenkes, nguningayang fatalitas kapertama kasus COVID-19 varian Omicron. Wenten kalih diri pasien COVID-19 padem sane kajantenang keni Omicron. Juru bicara Kemenkes, Siti Nadia Tarmizi, kaketus saking Kantor Berita Antara maosang, tanggal 23 Januari warsa 2022 maosang, kalih diri sane padem inucap rauh saking rumah sakit sane mabinayan, asiki padem ring Rumah Sakit Sari Asih Ciputat miwah asiki malih sane pinaka pelaku perjalanan luar negeri, padem ring RSP Sulianti Saroso. Nadia ngwedarang, kalih pasien padem punika madue komorbid utawi penyakit penyerta. Kantos rahina Saniscara lintang Indonesia nguningayang langkungan 3000 kasus anyar COVID-19 miwah 627 pasien kenak, saha limang diri pasien padem sangkaning keni COVID-19. Panincapan kasus punika wantah implikasi saking pawewehan kasus konfirmasi Omicron ring Indonesia. Daweg tanggal 15 Desember warsane lintang, kantos mangkin antuk kumulatif kapanggih 1161 konfirmasi Omicron. Makudang-kudang pangupaya sampun kamargiang olih pemerintah sajeroning nambakin panglalah Omicron, ngawit saking nincapang pamargi pangujian testing, pelacakan tracing, miwah perawatan treatment utawi 3T, utamanyane ring Jawa miwah Bali. Pemerintah taler ngawewehin rasio tracing, mastikayang panyegeang ruang isolasi terpusat, nincapang telemedicine saha rasio tempat tidur sajeroning nampenin COVID-19 miwah rumah sakit. Ring galah ungkuran Indonesia sane mungguh ring Surat Edaran Menteri Kesehatan RI nomor HK 0201 Menkes 18/2022 tentang pencegahan dan pengendalian kasus COVID-19 varian Omicron sane katetepang tanggal 17 Januari warsa 2022. Ngalintangin surat edaran puniki pangupaya antuk mretenin pasien konfirmasi Omicron anutin ring kasus COVID-19, inggih punika kasus sedang, kasus berat, kaicen perawatan ring rumah sakit, raris tanpa gejala kantos ringan. Kauduhan antuk nglaksanayang isolasi mandiri miwah isolasi terpusat. Bali Post nguningayang.